Mayong udto sa inyo tanan ah. Shout out gali kay Boy Kilaw kung kakaon ka sang hagunoy, kakaon ka sang kwan, sang saging nga ano, nawaging panitan, ako makaon ko sang balinghoy. Balinghoy kung tawgon sa Cebuano, balanghoy. Aryo. Kung kakaon mo sang hagunoy, ako makaon ko sa balinghoy. Bukan namin sang balinghoy. Dumatabis nga ano ba? Shout out pala kay Boy Tambo, kay Kwan, kay Kwan, kay Boy Kilaw. Kay Karis TV. Shout out sa inyo daw. Kung kaong mo sang Kwan, akong kaong ko sa balinghoy.